Wel, Osian Owen, llongyfarchiadau mowr ar ennill y gader yn yr urdd. I chi eisoes wedi ennill y gader a'r goron yn y rhyngol, ond sut deimlad yw i fod yn brifardd yr urdd? Mae'n hollol o wreiddiol. Y seremoni a bob dim oedd jyst dwi dal methu credu'r peth fel o'n i'n dweud barddoniaeth ddim yn rhywbeth dwi'n hollol gynefu na fel, ond mae dal i fod yn brofiad arbennig. A sut eithaf chi ati i greu cerdd ar y testyn bannau wedyn? Wel, nes i ddechrau hon mis Awst i gwybod llynadd sy'n amser eitha hir yn ôl. A dilyniant ydy hi o gerddi. Mi oedd hynny'n cael ei genetau lenni yn y testynau lle. Wedyn nes i ar y trywydd cerdd serch ydy hi yn sôn am sut mae perthynas fel mae'r banna yn up and downs fel mwyn yn Saesneg de. A gwychian cyntaf perthynas yna wedyn mae'n chwalu wedyn datblygu eto wedyn ar ôl hynny. Ac wrth gwrs i chi'n newydd i'r byd barddoni, a'i llynydda oedd yn mynd eich bryd cyn ni? Ia, rhyddiaeth oedd yn yr 80, nes i drio am goron yn llynedd a dod yn drydydd, a wedyn, felly, ia, fel o'n i'n dweud, dal ddim cweit yn credu bod fi wedi ennill gadar yn yr Eisteddfod, ond ia. Felly, ydych chi'n ystyried eich hunain fel bardd neu fel llenor? Fysan i ddim dweud bod fi ddim un nhw. Dwi'n meddwl fi cweit i gael profiadol iawn yn fardd ac yn llenor, ond wrth redd, siŵr swn i dweud bod fi'n rhyddithwr yn fwy na bardd, ond mae hynny i ddadla. A beth yw'r cynllun ar gyfer y dyfodol? Cader genedlaethol neu? Mae hon o'n freuddwyd bell iawn. Ond dwi'n dechrau cwrs yma gobeithio fis Medi ymlaen wedyn gweld beth i gweithio ar ôl hynny wedyn. A faint o hwb mae'r llwyddiannau diweddar wedi bod i chi fel ysgrifennwr? Mae hon rhyfeddol. Yn y flwyddyn diwethaf dwi wedi cael beirniadaethau gan lenorion fel Mari Lisa, fel Griffith Antur, Tudur Dylan, Guto Dafydd, pobl sy'n gwybod lot well na fi ac yn llenorion lot gwell. Felly mae cael y feirniadaeth a cael pobl fel yna yn rhoi selfendith ar eich gwaith chi, mae'n fraint ac yn hwb ac yn annog rhywun i sgwennu mwy yn rhoi reswm i rhywun yn sgwennu lle.